Nature, 10 lines essay in English with Hindi meaning. First line, nature is the beautiful environment that surrounds us. प्रकृति सुंदर पर्यावरण है जो हमें घेरे हुए है. It includes trees, fragrant flowers, blue skies, rivers, fish, animals, sun, moon, colorful rainbows, and many more things. इनमें पेड़, सुगंधित फूल, नीले आसमान, नदियाँ, मछली, जानवर, सूरज, चांद, रंगीन इंद्रधनुष और कई सारी चीज़ें शामिल हैं. We humans are also part of the nature. हम इंसान भी प्रकृति का हिस्सा है. Nature provides fruits and vegetables to nourish our body. प्रकृति हमारे शरीर को पोषण देने के लिए फल और सब्जियां प्रदान करती है. We get water from nature. प्रकृति से हमें पानी मिलता है. Oxygen and sunlight in the nature are also essential for life on earth. प्रकृति में उपलब्ध ऑक्सीजन और सूरज की रोशनी पृथ्वी पर जीवन के लिए आवश्यक है. People who live close to nature live a healthier life. जो लोग प्रकृति के करीब रहते हैं वे स्वस्थ जीवन जीते हैं. Mother Nature nourishes us and protects us from lot of harms. माँ प्रकृति हमारा पोषण करती है और हमें बहुत से नुकसानों से बचाती है. We must also take steps to stop pollution and protect nature. हमें भी प्रदूषण रोकने और प्रकृति की रक्षा के लिए कदम उठाने चाहिए. If we protect nature today, Mother Nature will continue protecting us in the future. यदि हम आज प्रकृति की रक्षा करेंगे तो भविष्य में माँ प्रकृति हमारी रक्षा करती रहेगी. That's it. Thanks for watching. Have a great day.